Ipadas tonggoki, hudodingkon pujionku hu Bamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holong-Mu lang targanti, goluhku marhitei daroh-Mu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Salom ma hubanta haganupan, halani domma dapot panorangni, ase pungkahonta ma acara partonggoanta keluarga i rumahta bei masing-masing. Paima masuk hita hubagas potum, dear pasirsir hita dirinta bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do haroan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ia porluhon hanami do mangindai harajaon-Mu ampa hapintoranni. Halani ai bere Ham ma gogoh hubennami, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase dihut hanami jumpahan haluaon ampa hagoluhan in. Amen. Halani ihasoman ni Tuhan hita, janah ipasu-pasu, dear tongon marmega-mega hita mandoding Tuhan Naibata, marhite na mandoding humbani buku Haleluya nomor 306 ayat 1 pakon 2. Hata ni Naibata banta bani sadari on, ai ma songon teks ni ambilan minggu banta, ai ma na tarsurat bani 2 Samuel 9 ayat 1 das hubani ayat 8. Na marperikop, si Daud pakon si Mepiboset. Sonon ma ihatahon. Nini si Daud ma manungkun, adong ope na nitading-tadingan ni Raja Saul, ase hupatuduhkon bani idop ni uhur halani si Jonatan? Jadi adong ma sada juak-juak i rumah ni si Saul hinan, na margoran si Siba. Gabe tardilo ma ia hu lobei ni si Daud. Dob ai nini raja ai ma hubani, atene, ho do na margoran si Siba? Nini ma mambalosi, ahu ma da, jabolonmu. Nini raja ai ma, atene, adong ope tading-tadingan ni si Saul, ase hubaen bani idop ni uhur na humbani Naibata? Nini si Siba ma mambalosi raja ai, adong ope sada anak ni si Jonatan, repat do naheini duasi. Dob ai nini raja ai ma hubani, ija do ia? Nini si Siba ma mambalosi raja ai, tonggor ma, si Lodebar do ia, tondok bani si Mikir, anak ni si Amiel. Dob ai isuruh Raja Daud ma suruhanni, laho mangalopi hu rumah ni si Makir, anak ni si Amiel, na hun Lodebar. Jadi dob das si Mepiboset, anak ni si Jonatan, anak ni si Saul, hubani si Daud, manrogop ma ia manombahsi. Tapi nini si Daud ma, Mepiboset. Nini ma mambalosi, ijon do ahu, jabolonmu. Nini si Daud ma hubani, ulang ma ho mabiar, ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur, halani si Jonatan bapamu ondi, anjaha sihol paulakonku do bam ganup tanoh ni si Saul, ompungmu ondi. Anjaha rapkon ahu ma ho tongtong mangan. Jadi marsombah ma ia, lanjar nini ma, ise ma ahu jabolonmu on, ase pala ma mandompakkonmu baliang na matei na songon ahu on? Amen. Sonai ma dasni. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata, mandoding use hita humbani buku Haleluya nomor 133, ayat 1, 10 pakon 12. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan, na totap do hape iontang Ham hanami hubani harajaonMu, marhiteihon ni haganupan aktivitas ni goluh nami. Ai ma halani harga ni hanami i lobei-lobeiMu, sebagai halak na tinompaMu hanami. Halani ai elek nami ma on hu Bamu. Ajari Ham hanami mambalosi dilo-diloMu, ase pambalosion na talup hanami marpambahenan i lobei-lobeiMu, janah ihargahon hanami pandiloonMu in, janah dihut ma hanami mangkargahon hubani haganup hasoman nami, ibani haganupan pargaulan nami siganup ari. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ambilan na ondos banta bani partonggoanta saborngin on i rumahta na marsangap na martua on, ai ma na tarsurat humbani Evangelium ni si Lukas, bindu 14, ipungkah humbani ayat 12, iujungi bani ayat 14. Tolu ayat do ayatni, tapi riap ma hita mambasa secara responsoria. Sonon ma ihatahon. Ihatahon ma homa hubani na mangontangsi ai: Anggo ibahen ham pesta-pesta sanggah arian atap borngin, ulang ma dilo ham huan-huan atap saninamu, hade-hade atap parhutamu na bayak-bayak, ase ulang idilo sidea use ham, gabe ibalas ai use bamu. Tapi anggo mambahen pesta-pesta ham, dilo ham ma na masombuh, na marsining, na repat ampa na mabitu. Riap kita ayat 14. Gabe martuah ma ham, ai seng tarbalos sidea ai bamu, tapi marbalas do ai bamu bani parpuhoon ni halak parpintor. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Horas ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak sekolah minggu niombah nami. Shalom untuk kita semua. Baik. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Yesus. Kenapa Yesus ada pernyataan yang seperti ini? Tentu secara Alkitabiah, setiap pernyataan yang disampaikan kepada kita, ada yang disebut dengan istilah Sinn im Leben, yaitu apa latar belakangnya dan apa penyebabnya. Jadi Jesus bani panorang on ase ihatahon hata ni on, sonon. Bani sada panorang Yesus diontang seorang Parisi yang sangat kaya untuk sebuah pesta. Yesus mangarahkon haganupan susianni. Sanggah bani pesta on, Yesus melihat dan menyaksikan semua tamu-tamu berupaya untuk duduk paling depan. Istilah sonari, duduk di VIP. Sehingga mau duduk di VIP, semua berebutan. Sehingga Jesus mangidah on seolah-olah ada maksud untuk membuat hati kepada tuan rumah, karena tuan rumahnya adalah orang yang dianggap sangat luar biasa. Maka mangidah situasi on ma, Jesus ma menyatakan sikap bahwa bagaimana seharusnya sikap ni halak na porsaya, ai ma na isobut saayat sebelum ambilanta on. Bani ayat 11, ibasa hanami lobei ke. Ai sagala na pagijang dirini patoruhon do, tapi na patoruh dirini pagijangon do. Inilah pernyataan Yesus sesungguhnya, ase, ya, bagaimana kita, kalaupun sebagai tamu-tamu yang sangat luar biasa, tapi ulang homani menghindari halak na legan gara-gara untuk merebut kedudukan hanya i parpestaan. On ma na ginoran Sinn im Leben, maka ungkapan Yesus yang begitu luar biasa, ipadas ma homa, bagaimana kita berpesta, bagaimana menyikapi bani situasinta bani panorang on. On ma na sinobut ni Jesus bahwa anggo marpesta hita, untuk memahami makna na sinobut ni Jesus, iontang ma, katakan, yang miskin, yang cacat, yang lumpuh, orang yang buta. Mase? Bani panorang ai pada zaman Yesus, belum ada yang namanya bantuan sosial songon bani panorang on. Sistem pemerintahannya belum ada yang mengaturkan bantuan langsung tunai ataupun bantuan sembako, belum ada itu. Tapi na dong bani sidea, ai ma mambere mangan na tading maetek, na lang marbapa, lang marinang. Tapi yang namanya bantuan secara langsung belum ada. Maka kondisi on sebenarnya sihol ihatahon Jesus. Ketika tunjangan sosial itu tidak ada, maka ketika kita marpesta, panorangni ma homa hita untuk berbagi rasa hubani hasoman-hasoman yang nasibnya kurang menguntungkan. Maka secara iman juga kita melihat bahwa on ma na sinobut ni Tuhan Yesus marhiteihon ni ambilanta on. Kalau tadi itu sebenarnya, itu kita bicara dari segi sosial. Bagaimana kita untuk memahami ataupun merasakan perasaan saudara-saudara kita yang mungkin yang miskin, yang lumpuh, yang buta. Untuk boleh juga mereka merasakan kebahagiaan melalui perpanjangan tangan Tuhan. Tapi on ma na isobut marhiteihon ni ambilanta on secara tradisi ni Jahudi. Nah, anggo sonai isobut ma undangan, kita pahami juga secara tradisi Jahudi. Undangan na ipamasa anggo bani tradisi ni Jahudi, ketika kita diundang dalam satu acara atau yang namanya perjamuan, maka itu kita setara, sekelas dengan orang yang mengundang. Jadi tidak mungkin orang yang tidak satu kelas bisa duduk satu meja dengan tuan rumah. Jadi kalau kita orang miskin diundang orang kaya, minimal harkat martabatnya juga itu dinaikkan. Itu tradisi orang Jahudi, na sihol mangkatahon bahwa kebersamaan itu sangat luar biasa. Dan itulah yang membuat Yesus kena marah daripada orang-orang Jahudi dan orang Farisi ketika Yesus pernah makan bersama dengan orang-orang berdosa, dengan pemungut cukai, dengan orang-orang yang terlantar. Maka Yesus mengatakan, kalau sudah makan bersama, artinya kita sama-sama menikmati berkat Tuhan. Tapi itu rupanya tidak bisa semua menerima. Pertanyaan kita secara iman, ise do ontangan ai? Siapakah yang diundang itu? Siapakah orang miskin, orang lumpuh, orang cacat, orang buta itu? Secara iman kita mau melihat bahwa hita do undangan ai, au, ham, hita on. Kitalah semua yang diundang melalui persekutuan setiap hari. Jadi undangan Yesus sebenarnya untuk kita adalah setiap hari. Kalau doding kita mengatakan 459, "O Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham." Berarti kita mengundang Yesus sehingga kita juga diundang oleh Yesus. Artinya, dengan segala keberadaan, dengan segala keterbatasan, bahkan dengan segala keterpurukan yang sedang kita alami, Yesus senantiasa mengundang dan mengundang kita sehingga harga diri kita juga benar-benar sangat-sangat berharga. Ada suatu kisah seperti ini, kisah sebuah keluarga suami istri yang berpesan sebenarnya mau menggambarkan bagaimana Allah mau memperdulikan harga dirinya. Sehingga Allah memperdulikan harga dirinya, tapi Dia mengundang kita senantiasa untuk boleh bergandengan tangan bersama-sama dengan Dia. Kisahnya seperti ini. Keluarga ini sangat bahagia dan istrinya sangat-sangat cantik, bagaikan bidadari. Dan rumah tangga mereka sangat harmonis. Suaminya mencintai istrinya dengan setulus hati. Begitu juga dengan sebaliknya. Istrinya juga mencintai suaminya dengan setulus hati. Kemesraan itu benar-benar mereka alami di tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Suatu ketika, suaminya mendapat penugasan untuk bekerja di luar negeri. Dan suatu ketika, ketika suaminya berangkat ke luar negeri, ada suatu penyakit virus yang berkembang pada waktu itu, yang namanya virus penyakit kulit. Dan istrinya kena dengan virus ini. Sehingga kulitnya dulu yang begitu mulus, Mukanya dulu yang begitu cantik, tapi karena virus ini, mukanya sudah kita tidak kenal lagi, kulitnya juga sudah tidak dikenal lagi, karena tubuhnya hampir habis digerogoti oleh virus-virus yang tidak membahagiakan ini. Suaminya mau pulang karena sudah habis target kerjanya. Dan ketika dia di perjalanan mau pulang, dia kecelakaan. Karena dia kecelakaan, akibatnya dia tidak bisa melihat atau dia buta. Sehingga ketika dia pulang ke rumah, dia tidak pernah bisa melihat kondisi istrinya yang sudah rusak kulitnya. Yang artinya bahwa hubungan harmonisasi mereka tetap sangat baik. Akhirnya, setelah melewati masa penderitaan penyakit kulit ini, setelah 50 tahun mengalami penyakit ini, istrinya juga meninggal dunia. Yang jelas belum ada COVID pada waktu itu. Selesai dikubur, maka suaminya terus bertahan dan susah untuk meninggalkan pusara istrinya. Akhirnya dia pulang paling belakangan. Ketika mau pulang, karena orang menjauh mungkin untuk melampiaskan emosionalnya, ketika mau pulang, maka keluarga dekat bertanya, "Mau ke mana, Pak? Kenapa jalan sendiri?" "Ya pulanglah, ngapain di sini?" "Loh, Bapak kan nggak bisa melihat, kenapa bisa jalan sendiri?" "Sebenarnya saya tidak buta." Orang pada terkejut. "Loh, jadi bagaimana selama ini?" "Mungkin inilah cara Tuhan untuk saya. Ketika saya dikatakan bisa melihat dengan baik, maka istri saya, kalaupun ini sudah meninggal, mungkin dia merasa minder, mungkin dia merasa harga dirinya tidak ada. Tapi diberitakan bahwa saya tidak melihat, maka istri saya sampai meninggalkan saya tidak pernah merasa kecewa. Maka ketidakkecewaannya, di situlah dia kembali bersemangat. Semangatnya itulah yang membangun kebersamaan kami. Semangatnya itulah yang membangun cinta kasih kami. Dan semangatnya itu jugalah yang senantiasa menjadikan saya juga lebih bersemangat untuk tetap mencintai dia. Karena sesungguhnya kecantikannya adalah hatinya." Artinya, bahwa kita mau jujur juga dengan kondisi pada saat ini. Ise hita on na lang adong cacatta i lobei-lobei ni Naibata? Siapa kita ini yang tidak ada kekurangan di hadapan Tuhan? Apakah itu yang namanya berdosa? Apakah yang namanya ada ketersinggungan? Apakah namanya ada namanya yang katakan juga iri segala macam? Semua itu adalah roh-roh tawaran daripada zaman-zaman ini yang kita sebut dengan roh-roh zaman. Tapi Tuhan tetap mengundang karena kita sangat berharga di hadapan Tuhan. Songon i sinobu nongkin ai, bagaimana kita untuk bisa memahami dan memaklumi sahabat dan teman kita untuk senantiasa bisa kita undang sehingga kita tetap bergandengan tangan di tengah-tengah kehidupan ini. Pesannya sangat sederhana, bahwa begitulah rupanya Tuhan kita yang senantiasa mengasihi kita, tidak pernah melihat segala kekurangan, tidak pernah melihat segala pelanggaran, tidak pernah melihat segala keberdosaan, tapi Dia rindu untuk tetap supaya kita juga akan bergandengan tangan dengan Dia. Seolah-olah Tuhan itu tutup mata dan mengatakan buta untuk kita. Tapi ketika kita sedang bergumul, ketika kita sedang sakit, maka omelan juga sering muncul, "Di mana Kau, Tuhan?" Tapi yakin dan percayalah, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Tuhan tidak akan pernah menjauh dari kita. Bahkan, songon na isobut marhiteihon ambilanta on, kitalah yang diundang seharusnya. Maka kalau kita juga mengundang orang lain, hargailah dia sebagai sahabat. Amin. Kita berdoa. Malas uhurnami bani singap-singap-Mu, Tuhan. Hanami on pe buei do hahurangannami. Tapi songon na igambarhon Ham bani cerita, terkadang Tuhan tutup mata untuk mangidah hahurangannami. Ase totap hanami roh manrogop, totap hanami roh marhasadaon, totap hanami roh marsombah hu lobei-lobei-Mu. Ase ampuni Ham sagala hahurangannami, ampuni Ham sagala keterbatasan, ampuni Ham sagala keberdosaannami. Ulang halani hahurangannami in, gabe mandaoh Ham hun lobei-lobeinami. Holong Ham Tuhan, kawahkon Ham hanami. Aha pe na masa na idompakkon hanami, pergumulan, sitaronon, togu-togu, urupi Ham hanami. Bani panorang on marondos hanami hu Bamu Tuhan, hubani haganup pagori ni kuriaMu. Mulai humbani dakdanak na maetek, na maposo, bapa pakon inang, keluarga demi keluarga. Ungkapkon Ham labah ni pasu-pasuMu. Pasu-pasu hasehaton, pasu-pasu malas ni uhur, tarlobih pasu-pasu paruhuran, ase lambin totap hanami mangidah rahasia kehidupan yang indah sesungguhnya ada di tangan Tuhan. Ai ma harapan nami. Terkhusus marondos hanami hu Bamu, hubani kuriaMu na ibagas sitaronon, na ibagas parnaboritan, na ibagas perawatan, kawahkon Ham. Orang tua nami na ibagas perawatan das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jonara boru, Bapak Gading, pardimata Ham sidea, sonai homa keluarga, untuk tetap setia dan tabah. Ulang sidea marnaloja merawat hinaholonganMu on. Sonai homa niombah nami kuriaMu, khusus ni na maposo, na dohor, na daoh, na sedang mencari horja, na mungkin sedang mempersiapkan perkuliahan, na sedang mencari pasangan hidup. Togu-togu Ham sidea, patuduhkon Ham dalan, ulang merasa sidea terlunta-lunta halani keterbatasan, tapi totap ma pasu-pasu Ham sidea. Sonai homa haganupan rencana ni kuriaMu, urupi Ham hanami pasautkon in, ase marhasomankon Ham, margogoh hanami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Holong ma Ham Tuhan, haholongi Ham hanami, ase hanami pe totap mampu marsihaholongan, mampu marsihargaan, mampu marmalas ni uhur i tongah-tongah berbagai dinamika kehidupan nami on. Amen. Sambil mardalan galanganta, dear tongon puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding humbani buku Haleluya nomor 409 ayat 2 pakon 3. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionMu hubennami das hubani panorang on. Sonari patumpu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaonMu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuriaMu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Syalom ma banta haganupan. Syalom, selamat memasuki Minggu pa-16-hon dob Trinitatis. Horas ma banta ganupan.